very confused, those three things. Did you make use of those three power of 3 points or 3 messages, 3 words in your conversation today, or anyone? All right, let's hear. I'm just trying to recap yesterday's discussion. Did you make use of any one of you in your speaking or in your writing or formal or informal communication, those 3 key ideas to communicate, three words or 3 points? Sorry, I got phone call, so manaya biore pawas ka tongkhune pa de biro mami jadi dala. Yami bare. Yeah. Yes, sir, yes. Yes. Let's little bit here. How did you make use of this? How did you? Can anyone volunteer to say? The moon is blue. What I say is true. Okay, and I'm not saying that is not true. Means explain to us, like, how did you make use of the power of 3 in your conversation or in writing or speaking today? Manaya biore che tong chao di di ni pyo so sat de mu the ma tong cha la myo shi pa dala de. ခုနကကျွန်တော်ပြပြလေအဲ့ဒါမျိုးအရင်တော့အဖွင့်မှာကျွန်တော်တို့ငိုပြရစီဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့ငိုကလို့တောင်းပေးပါ Joseph Miasola said today when he had a meeting, he made introduction of 3 words. E-words on because he said to the group that he introduced himself and then he's going to share his experience of last week's events. So how he makes presentation to the group, he said. Okay, but what I wanted to hear means even if he shared about the group on his experience, you should have said only three things from that experience, 3 main ideas from that experience. So this was my experience. This is what I want to tell you, like 1, 2, 3, like that. I think I think he seems he didn't share the whole steps or 3 hours, but he said when he had a group meeting, he used some of 3 powerful 3 words. This is what he meant, Father. Okay, anyone? Joseph. Yes, Father. Did you make use of those? Yes. Yeah, I just translated what he said, Father. He did already. Okay. Let's begin. Yes, I think, yeah. Okay, if you remember last week we had this verbal communication. So today we discuss on non-verbal communication.
Do you remember verbal communication, non-verbal communication? So last time, I think 2 days ago, we discussed about verbal communication. Today we discuss about non-verbal communication. ဒီနေ့ပြောမယ့်အကြောင်းအရာကနှုတ်မပါတဲ့ဆက်သွယ်ခြင်းအကြောင်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ်။ပတ်စပ်မသုံးတဲ့ဆက်သွယ်ခြင်းပေါ့နော် eye contact ဒီဘယ်လာတော့နော် eye contact gesture Yes, but we discussed about verbal, that something to do with words, but now with non-words. Okay, so there are 3 types of communication: verbal, non-verbal, and visual. ကျွန်တော်တို့ communication မှာ3မျိုး3စားရှိတယ်ပေါ့နော်နံပါတ်1ကပတ်စပ်နဲ့ပြောပြီးတော့ဆက်သွယ်ခြင်းနံပါတ်2ကပတ်စပ်မပြောဘဲနဲ့ဆက်သွယ်ခြင်းနံပါတ်3ကတော့အမြင်အာရုံနဲ့ဆက်သွယ်ခြင်းဆိုပြီးတော့3မျိုးရှိတယ်တဲ့ Okay, so what I'm going to discuss today in this presentation, one is what is non-verbal communication, then we discuss types of non-verbal communication, and finally we discuss how to improve it. အဲ့တော့ဒီစကားမပြောဘဲနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့ဟာကပါလေအမျိုးအစားဘယ်နှခုရှိတယ်လဲစကားမပြောဘဲနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့နည်းကိုဘယ်လိုတိုးတက်အောင်ပိုကောင်းအောင်လုပ်မလဲတဲ့ Okay, so eye contact verbal yeah communication- gesture yeah yes. So what is the difference between the two? Verbal communication, something to do with words. To communicate verbal communication, we make use of words, language, dialect that comes. On the other hand, where we don't use words, we Written use language. gestures or eye contact, or there are many other types. So one is with words, the other one is without words. Pero di စကားမပြောနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာဗောနော်တချို့ကမူရနဲ့ပြတာရှိတယ်တချို့တွေကလက်ခံနဲ့ပြတာရှိတယ်ဗောနော်တချို့တွေကမျက်လုံးနဲ့ပဲပြောရတဲ့ဟာရှိပါတယ်တဲ့ Okay, so what is non-verbal communication? It is the act of conveying information without the use of words. In simple terms, it means when we communicate any message or any information, we make use of through non-words, without words. Look at this picture, you see the way these 4 people hold their hands. The first one, the second one, the third one, and the fourth one. So these are without words. So these, each of them has meaning. အဲ့တော့ဒီမှာပတ်စံမပြောဘဲနဲ့ဘယ်လိုဆက်သွယ်လဲဆိုတော့ဆက်သွယ်တဲ့လူတွေရဲ့လက်နေထားကိုကြည့်ပါတဲ့ဒီမှာသူတို့လက်က4မျိုးရှိတယ်4မျိုးစလုံးမှာမတူဘူးပေါ့နော်ပုံစံ4မျိုးရှိတယ်အဲ့တော့ဒီပုံစံ4မျိုးဟာလည်းပဲအဓိပ္ပာယ်4မျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ non verbal communication ဆိုတာကစကားအတမထွက်ပဲတဲ့ပတ်စံနဲ့မပြောဘဲနဲ့ဆက်သွယ်ခြင်းကိုဒီလိုမျိုးဆိုလို့ချင်းဖြစ်တယ်တဲ့ Okay, so we continue with that. So non-verbal also includes many other things like our facial expressions, our hand gestures, even including eye contact, the physical proximity means how close you are, how close to the person. If you're in a public place, you have to be careful, but if you're in a private place, you can do like husband and wife or lovers, they can sit together, they can kiss. But in public, you cannot do it. Like in Western country, people can kiss in public, but in Asian countries, you cannot because it's a cultural factor, different context, different environment.
So those are some of the ways how we can communicate through non-verbal cues. အခုဒီမှာကြည့်ရှာပဲဆန်တဲ့တမထွေဆက်တယ်တချို့ကလက်နှချောင်းပြတယ်ဒါမှမဟုတ်ပြုံးပြတယ်နော်ဒီမှာကြည့်လိုက်ပါနော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံတွေအားလုံးကလက်နဲ့ပြတာမျိုးမျက်နှာနဲ့ပြတာမျိုးမျက်လုံးနဲ့ပြတာမျိုးနောက်ပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်နီးခန္ဓာကိုယ်ချင်းနိကနီးကကနဲ့ပြတာမျိုးပြောတာမျိုးဒါတွေအားလုံးက non verbal communication ဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Okay, so this is what I said earlier. Look at this is called visual. So there are few words and there is a drawing. This is called visual presentation through infographics. So we have communication at the top, then it has two parts, verbal and non-verbal. Then verbal has vocal, non-vocal, spoken, non-spoken. So written, extant language, fingers falling, or braille, just like people who are blind. Then we have non-verbal. Under that, we have two categories: vocal, non-vocal. Crying, laughing is vocal. Non-vocal, facial expression, body language, and spacing. How close or how far you are to a person. Suppose if you're sitting in a family, husband, wife, children, you can sit close to each other. But if you are, and you can sit the way you like. But if you're sitting in an office, you have to be careful with your legs, your hands, your head, and you should sit close to the person or not sit close. You should bend or you should not bend. All those are. So this is how it happens. Verbal has vocal and non-vocal, and non-verbal also has vocal and non-vocal. And the way this information is presented is called visual. So I am presenting this information through the help of a chart. Okay, so ဒီမှာဇေယျပြထားတာဇေယျပြထားတာထဲမှာဒီဖက်ကတော့ခေါင်းစဉ်အပေါ်ဆုံးကတော့ communication ပေါ့နော် communication မှာ verbal non verbal ဆိုတာရှိတယ် verbal အောက်မှာ vocal non vocal vocal ဆိုတာကတော့စကားနဲ့ပြောတာပေါ့တန်ထွက်ပြောဆိုတဲ့ဟာကို vocal လို့ခေါ်တာပေါ့ non vocal ကြတော့စကားနဲ့တော့မပြောဒါပေမဲ့စာနဲ့ရေးပြီးတော့ဆက်တွေ့တယ်ပေါ့သူတယောက်စီကိုစာရေးဆက်တွေ့တယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီချက်ပြပြီးတော့ဆက်တွေ့ရရှိတယ်တခါကျရင်လက်ချောင်းတွေပြပြီးတော့ဆက်တွေ့တာမျိုးရှိတယ်အဲ့ဒါမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါက non vocal ဒီစကားနဲ့ပြောဆိုချင်းအတန်ထွက်ဆက်တွေ့ချင်းဆိုတဲ့အောက်မှာနှမျိုးရှိတယ် vocal နဲ့ non vocal ဒီဘက်မှာကျတော့ non verbal လုံးဝအတန်မထွက်ဘဲနဲ့ဆက်တွေ့ချင်းဆိုတဲ့အောက်မှာ vocal နဲ့ non vocal ရှိတယ်ပေါ့ vocal ကြတော့ဗာလဲဆိုတော့အတန်တော့မထွက်ဘူးဒါပေမဲ့ဗာလဲဆိုငိုတယ်ငိုတဲ့ဟာလည်းပဲဒါ non vocal ပဲဟုတ်လားငိုတယ်နံပါတ်2ကကြီးတယ်ဒီဘက် non vocal မှာကြတော့မျက်နှာနဲ့နံပါတ်1ကမျက်နှာနဲ့ပေါ်ပြတာပေါ့နော်အပျော်ရွှင်တယ်ဆိုရင်ရည်တယ်ဒါမှမဟုတ်ပြုံးပြတယ်ပေါ့နံပါတ်2ကဒီလိုခန္ဓာကိုယ်အဲ့လိုမျိုးပြတာပေါ့နော် body language နံပါတ်3က spacing ဆိုတာကတော့နေရာတစ်ခုပေးတာပေါ့နော်နေရာတစ်ခုဒါခဲဗရန်ကွာဒါခေါင်းနဲ့ရှောင်းနဲတော့ဆိုပြတူလာထားနေကွာဥမာကွာထိုင်နေတယ်သူဝင်လာတယ်ဆိုတော့သူနဲ့စင်မျိုးကနေရွှေ့လိုက်တယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးနေရာပေးတာမျိုးအဲ့လိုမျိုးဆိုပြီးခွဲခြားထားတယ်တဲ့ညလေးပါလေးပြကြအောင်နော်Any questions? Any questions, anyone? Did you get clearly understand? He said they are clear. Okay, good. So in our life, major part of our instruments of communicating is non-verbal. You see, if you remember a few days ago, we said only 7% we can communicate through words, or some studies show
80% of our action gestures are non-verbal. Only 20% are only through the help of words. Together na the cool the Lure situation about the Boma together not roll over, no? Hey, Laura Chema. Atam Treben situation are Atan Trebiro Sadura Lisa put Yare. Hey, Mama, she say I can hunga. Kanago Amuyane, Damoy, let Gulet Muyane Piara Pide, Nasaya can hunga darling, Saga, don't home your Saga and Pioso, Jara Pide, Lu, did the Na Sadan Kuga, God have. So that means, going back to the previous slide, we need to focus this part 80%, this part only 20%, according to this study. So more focus should be paid on this second part, non-verbal, 80%, 20% only the first part. So this is more important because a major part of our communication takes on the basis of this non-verbal. Only 20% only verbal. Okay, Akura do the shit to the Satanya doing the number, but Gashi say I can know. Doriashi say I can't own there. Dorigan, the by on say I can know about Tone. Da you be Dorina, Poma Nissen said to it. Harry, or Tonta Biro Lila, Mimia Mima. Kushida Yaga, the number, but Lureton Miason Pide. She say I can know Tone. Dagana say I can know Toma. Okay. Some other studies say 35 is the verbal and non-verbal is 65. Arrow, the child to be a nice level. The son of Scabio, so she don't say I can know where she there. So saying I can know Tambira, Mu, Shabia, Mu, Mina Chimpio, Milon Chimpiora, Mu, Amuya Biara, Mu, Mina, and it had along a choice I can know. She near Duyare. Okay. There are others who said this way. 7% words, we had said earlier this one. 38% voice, tone, modulation, and pauses. And 55% body, movements of hands or eyes or face or whatever, arms. Emma, Bianquere Korea can hung a bear. Sagabio, thou dear. Masaya Yakanoro. Kana go to Shara Mu, no, Miana Biara Mu, Chile Biara Mu. Don't say she can horo. Adane Biora Mu, Chongsu Biame. Naira Mura Muribo, Kajana, Mumu, Era Mu, don't say you can know she did. Okay. So in other words, our non-verbal cues really do matter. Because why? Look at the text. They reveal who we are, our identity, our personality, and how these can impact on other people. Error. This thing. Doria. Sagam, the Boben and the Nessadurania ma, Miazondona, Miana Piara Mu, Mianalon Chimpiora Mu, Kanago Muya Piora Mu, you don't have one, Umar Kajain, Lesson of Sere, Kistain Piore, the car, Chintia Luigara, Ero, Chivia Lepia Combiane, Saduja, Duare. Okay.
So that means our like handshake, our hairstyle, our color of dress, everything mattered. Therefore, we have to be careful how we present ourselves in public or in private. The choice of our dress, the color of the dress, the design of the dress, the hairstyle, everything do matter. Even our nail polish, the color of the nails, the way your nails are designed, the color of the design of your shoes, everything. Ara jamo di general ye tani gong thok sha sat de chai ma bo no. Amu me ma me de sat de pyo so ja be me. A mya song a ro khuna chi pya le pya, mye long pya, tan pya. Ara myo ga a mya song phit de de. Okay, so now we discuss the 9 types of non-verbal communication. The first one is facial expression, second is gestures, 3 paralinguistic means a loudness, a tone of voice. I should speak louder or louder, slowly, or tone. I want this to happen today, or I want this to happen today. Look at the tone. It should be loud or moderate or slow still. Number 4, body language. 5, proxemics means personal speech, how close you are. Eye contact. Number 7, haptics means touching. Then 8, appearance. And 9, artifacts. Okay, ero saka ma pyo de be ne sat de chin ko myo shi de bo no. Number 1ကမျက်နှာကိုပြမျက်နှာနေထားနဲ့ဆက်တွေ့ခြင်း Number 2ကတော့အမူအရာပြဆက်တွေ့ခြင်း Number 3ကတော့ paralinguistic ဆိုတာတော့အတန်နဲ့တန်ထားပါတော့အတန်ကြည်ကြည်ပြောတယ်တန်တူတူပြောတယ်အတန်နေမင်းပြောတယ်အဲ့ဒါမျိုး paralinguistic လို့ခေါ်တာပေါ့နော် Number 4ကတော့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ခန္ဓာကိုယ်ပြဆက်တွေ့ခြင်းပေါ့ Number 5ကတော့ဒီလူတယောက်နဲ့တယောက်နီးဝေးကိုကြည့်ပြီးတော့ဆက်တွေ့တာမျိုး Number 6ကတော့မျက်နှာလုံးမျက်လုံးချင်းတိုက်ဆိုင်ပြောဆိုတာမျိုး Number 9ကတော့လူတယောက်ထိတွေ့ပြီးတော့ပြောဆိုတာမျိုး Number 10ကတော့ကိုယ့်ရဲ့ဟန်ပြမှုရာဖြင့် Number 9ကတော့ artifacts Number 9 artifacts ဆိုတာတော့ခေါ်မယ်ဆိုတော့တရုတ်ပြပုံစံနဲ့ဆက်သွယ်တာမျိုးဆိုပြီး9မျိုးရှိတယ်တဲ့ Okay, before we explain those 9 ones, I told the other day to record your reading of books. Can anyone play now here? Few minutes. Anyone? And if you have in the computer or in a cell phone, can you play for a while? If you have the video, can anyone play the video of your recording that you have done? Anyone? Okay. တယောက်တော့ပြောကိုယ့်အကူပြောပြီးတော့အတန်ဖန်ထားတဲ့ဟာတွေရှိသလားတဲ့စမ်းကြည့်မလားတဲ့ ဒါလေအတန်ဆန်းထားတာအဲ့ဒါရလား ရတယ် Just one. Okay, let's see. Anyone to play? Any one of your recording that you have done, doesn't matter. Just play for a few minutes. နည်းနည်းဖွင့်ပြကြည့်ပါလားတဲ့ Share the screen. အခုလောလောဆယ်ဆယ်တော့မဟုတ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ဘူးတယ်ဆိုတော့ပြောပြရလေးဆရာ အေးလေလုပ်ပြီးသားရှိလား ဖြတ်ပလိုက်ပြီးတော့ ဟုတ်လား sister did one time but she already deleted it Okay, delete. Anyone? နည်းနည်းလူတွေရောကိုယ့်ကိုပြောပြီးတော့တန်ဖန်ထားတာလေးရှိလား အော်တော့မလို့ဘူးမရှိဘူးသေးဘူးဆရာ ဆရာဟိုကလေကျွန်တော်ဆရာမမော်နီကာတော့ဒါဖော်လီလောက်ခိုင်း မှန်တယ်တော့
Okay. Anyone? Just one is enough. At least one recording we can just watch few minutes, at least 5 minutes or 3 minutes, 4 minutes. ခဏရှာနေတယ်ခုနလေး He's searching for his file. Ah, good. Okay. ရလားဘာလို့ပြန်လဲစာနေတဲ့ဟာကိုပြလို့ပါ Is the file audio or video? Both audio, video. I think this is audio. Yeah. Audio. Okay. Let's see the audio. Okay. Okay. Let's go while searching. We'll just continue. Okay, so the first one is the physical the facial expressions, the way our eyebrows, the eyes, the mouth, everything on the face that happens. It can be anger, it can be fear. It can be- ကြောက်နေတဲ့မျက်နှာဒါမှပျော်ရွှင်နေတဲ့မျက်နှာအဲ့ဒါမျိုးတွေမှာသူပြတာနော် Okay, so what happens in the facial expressions? So most of our communication happens through facial expressions. That's why we have to be careful whether you are smiling or you are frowning or you are expressing our sadness or your anger or you are disappointed, we are behaving well or not. That's why sometimes you might have noticed when you're talking to someone, some people will say, oh, what happened today? Why you look sad? Or why today you're happy? They can read our facial expressions. အဲ့တော့နံပါတ်1ကတော့မျက်နှာမူရာဝမျက်နှာနေထားပြတာပေါ့ဆိုမျက်နှာနေထားကတော့ခုနပြောလို့အတမထွက်ပဲနဲ့စကားမပြောနဲ့ဆက်ပြတယ်ပေါ့သူကကြတော့ကျွန်တော်ဆက်ပြတဲ့ဟာတွေတွန်းတယ်ရည်တယ်အခါကျမျက်မှောက်မျက်မှောက်ကျုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒေါသထွက်တဲ့ပုံစံအခါကျလည်းအော်တဲ့ပုံစံအခါကျလည်းပဲပျော်ရွှင်ဝမ်းသာတဲ့ပုံစံမျိုးရှိပါတယ် Okay, so when we communicate face to face, especially I said the other day, we need to look direct to the eye. Suppose a person is not looking to the eye, then that means he's shy or he's not confident or he's avoiding or he's not telling the truth. So they can show one's happiness or sadness or anger or fear or anything to do with the internal disposition. And thus how the external expressions indicate of the internal reality. အဲ့တော့ခုနပြောတဲ့ဟာပါပဲနော်မျက်နှာနဲ့ပြရတယ်ဆိုတော့ဒေါသထွက်တဲ့ချိန်မှာပြတာတစ်မျိုးပုံစံတစ်မျိုးဝမ်းနေတဲ့ချိန်မှာပြောတာတစ်မျိုးအောင်မြင်မှုရတဲ့ချိန်မှာမျက်နှာတစ်မျိုးရှုံးတဲ့ချိန်မှာမျက်နှာတစ်မျိုးမျိုးအနေထားမတူကြပါတော့တခါကျရင်ကြောက်ရွံ့တဲ့အခါကြောက်လန့်တဲ့အခါမှာပေါ်လာတဲ့မျက်လုံးကကြောက်ရွံ့တဲ့မျက်လုံးကတစ်မျိုးအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်မျိုးရှိတယ်တဲ့ The second one is our gestures. So they are also important, especially gestures indicate a lot how we make our hand or body movement or head swinging right to left or right left to right or forward or backward, how we are standing, everything.
gesture ဆိုတာတော့ခန္ဓာကိုယ်အနေထားပေါ့နော်တခါကျရင်ဥမာကိုရှိမှလူကြီးတယောက်လာတယ်ဆိုရင်ကိုယ်မတရတာမတရနှုတ်ဆက်တာမျိုးတခါကျရင်ကိုယူမဆိုင်ကိုအမင်ကရလူဆိုလည်းပဲသူကိုယူမဆိုင်တဲ့ပုံစံနဲ့ခန္ဓာကိုယ်ပြတာမျိုးလည်းပိုက်ကြည့်တယ်မျိုးဒါမှမဟုတ်ကိုရန်ခင်းတဲ့လူကြောက်လည်းပဲလူပေါ်ချတဲ့တင်ပြီးတော့ဟဲအောင်လာစမ်းပိုင်းရအဲမျိုးပေါ့တော့ဒါလည်းပဲလူမှုဆက်ဆံကိုနဲ့သူနဲ့ဆက်ဆံရေးဆက်ခင်မင်မှုမခင်မင်မှုပေါ်မူတည်ပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အနေထားလည်းပဲပြောင်းလဲသွားတာပေါ့နော် Okay, so look at these are some of them, the gestures, waving, pointing, giving thumbs up, or even something to do with the culture that we have. You know, in your culture, in other country, African culture or European culture or Asian countries, culture, or even neighboring countries like Thailand or Laos or Vietnam or other Asian countries, they have cultural specific gestures. So sometimes what is acceptable in one culture gestures can be offensive in another culture. ဒီမှာအောင်မြင်တဲ့အခါအဆင်ပြေတယ်လို့ပြတဲ့အခါမှာခါကျရင်လက်မထောင်ပြတယ်အောင်မြင်တယ်ဆိုတော့လက်ချောင်းထောင်တာတော့နှချောင်းထောင်တာအဲမျိုးပေါ့ငါ့ခေါ်ပါဆိုလည်းပဲပုံစံတစ်မျိုးအမျိုးမျိုးပေါ့နော်ပြတာမျိုးမျိုးစီမှာလည်းသူ့ရဲ့လက္ခဏာတွေနဲ့အဓိပ္ပာယ်အများကြီးရှိကြပါတော့ Okay, we continue still because these are powerful and influential way, especially in different contexts, like in a courtroom or in a classroom or in a conference or in a personal space like at home. Those matters. That's why what you can do at home in a personal space, private way, you have to be careful in a public space. Just like you can relate to your children, or you can shout your wife or husband at home, but you have to be careful when you're outside. The same gestures you cannot do it because the context is the physical context is different. So or when you're teaching or you're in a court or in an office, how you can behave, like how you relate with superior, your boss. But if you are talking outside or having chat or having coffee, only both of you, you can do your gestures differently. But in the company of other people, you have to be careful how you make your gestures. အဲ့တော့ဒီခန္ဓာကိုယ်ပြတဲ့အနေထားတော့ခုနပြောတဲ့ခါကျရင်တရားနဲ့ကြောင့်မတူဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့တုံ့ပြန်မှုပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မူရာတွေကလည်းပဲပြောင်းလဲသွားတာပေါ့နော်ရိုင်းတဲ့မူရာရှိမယ်ဒေသတဲ့မူရာတွေရှိမယ်တခါကျတနာတဲ့မူရာတွေရှိမယ်တခါကျရင်မလေးမခန်းပုံစံပြတဲ့မူရာတွေရှိမှာအဲ့မျိုးရှိပါတယ်တဲ့ Okay, still continue. Like you have seen courtroom, how attorney or advocates argue in a courtroom, like the two attorneys, two advocates in a courtroom, someone is making a point, someone is not making point, how they argue with each other. So if you have seen, you will be able to recollect well, especially in the cinema, or two people are fighting, you have seen two people are fighting, how they do gestures and the voice, the face, the body movement, everything. If you have seen two people are fighting, either children or adults or strangers or neighbors fighting. တခါကျရင်လည်းဟိုတရားရုံးဒီမှာနော်အခုတလို့ဆိုရင်ဒီကျွန်တော်တို့နိုင်ငံရေးပြည်ပခါမှာလည်းပဲလူငယ်တွေဆွဲတဲ့ပုံတွေကြီးလိုက်လူငယ်တွေရဲ့ဆန္ဒပြတဲ့ပုံတွေကြီးသူတို့လောက်တဲ့ခန္ဓာကိုယ်နေထားတွေကတခါမှမမြင်ဘူးတဲ့ရှိကြတယ်အဲ့တော့ကိုကသူတို့အန်တူတဲ့ပုံစံဆိုရင်တမျိုးအငင်းခုံလို့တဲ့ပုံစံတမျိုးဒါမှမဟုတ်လည်းပဲပြန်တဲ့
ဒေါ်လာနေတဲ့ပုံစံဆိုတမျိုးနဲ့သူတို့ခန္ဓာကိုယ်မျိုးမူရာကိုပြကြတာပေါ့နော် Okay. The third one is called paralinguistics. What does it mean? It means vocal communication that is separate from actual language. So it includes like tone of our voice, loudness, how volume it is, inflection, the intonation, the pitch, the speed of speaking. So all those do matter. That's why voice can communicate a lot, because sometimes if you've seen you are anger and you want to tell something, it becomes very loud, you speak faster. The other person will say, what happened? Why are you so angry? Why are you raising your voice? So the other person may also reply the same, or the speak come on quiet. The wife is shouting at the husband may be also shouting to her, or just keep quiet. Okay, what is the problem? What is the matter? Why are you angry? Calm down, don't raise your voice, say slowly. So those are paralinguistics. It is far from the actual language that we use. paralinguistics ဆို para ဆိုတော့အများကိုပြောတာနော် linguistics ဆိုစကားပြောဆိုနေပတ်သက်ပြီးတော့အဲ့တော့စကားမျိုးစုံပြောဆိုချင်းဆိုတဲ့သဘောပေါ့အဲ့မှာတော့သူကဗာလဲဆိုတော့နှုတ်ကနေအတန်ထွက်စကားပြောဆိုမှုမပါတဲ့စက်တွေပေါ့နော်အဲ့ထဲမှာအတန်ကြီးအတန်ထားပေါ့နော်တခါအတန်ကြေလောင်မှုတခါသူ့ရဲ့အနေအမြင့်တင်အဆောင်အဲ့ဒါဒီအလုံးဟာ paralinguistic လို့ခေါ်တာပေါ့ခါကြရင် hey လာခဲ့တခါကြရင်တူပြောတူပြောလို့လည်းအတန်ကြီးပြောလို့ရတာပဲဒါပေမဲ့တူပြောဆိုတဲ့ဟာတူလေးပြောစီခြင်းကိုကလည်းပဲတူပြောအဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်ဆိုတော့သူ့ရဲ့အတန်နဲ့အမြင့်အတန်ဆောင်အတန်နေထားတွေရတယ်သူကလိုက်သွားတာပေါ့နော်နောက်တစ်ခါဒီကိုယ့်ရဲ့အတန်နေအတန်ထားကလည်းပဲအလိုနဲ့ကိုပြောတဲ့ဟာကဘာလို့ဆိုရလဲဆိုပြတော့ခုနပြောလို့တူပြောဆိုရင်သူ့ကိုလည်းတူပြောစီချင်တာအဲ့တော့ကိုပြောတဲ့ဟာကလည်းတူပြောလိုက်ဖက်လိုက်သွားတာပေါ့နော်တခါလေကြာရင်ကိုကအတန်ကြီးနဲ့ပြောတဲ့အခါမှာနားထောင်တဲ့လူဖက်ကဒါအဓိပ္ပာယ်ကောက်ယူနိုင်မျိုးရှိကြပါအတန်ကြီးပြောတဲ့အခါကျစိတ်အားထက်တန်လိုက်တာပြောပြတာဖြစ်နေတယ်ဒါပေမဲ့သူ့သဘောတူတယ်လို့ပြောတာလည်းဖြစ်နေတယ်ဒါမှခါကြရင်ပေါ်ရကောင်းလားဆိုပြီးတော့လည်းတမျိုးအနေပြဆိုတာလည်းဖြစ်နေတာပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ်ပြောတာသူစိတ်မဝင်စားလို့ငါအော်ဒလားဆိုပြီးတော့လည်းဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့ဒီ paralinguistics မှာကအတန်နေတန်ထားဒီကားလည်းပဲခါကြရင်ပြောတဲ့လူရဲ့ရည်ချက်နဲ့နားထောင်တဲ့လူအနေပြမှုကပြောင်းပြန်ဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်လည်းကြုံဖူးပါတယ်ကျွန်တော်သမီးကဒီလိုချင်ရတာဆိုရတယ်ချာအဲ့လိုပြောဟောပြီးတော့ပြောရတာဘာလို့ဟောရတာလဲအဲ့လိုဖြစ်သွားတာပေါ့နော် Okay, next one is body language and posture. So this also do matter. So that means if you remember this picture I showed a while ago, look at how they posture their hands different way. Each of them has meaning. That's it meaning. The cross fingers, one over the other, and then side by side, or folded hands. So this is what it matters. So when you speak about body language or posture. Body language posture ဆိုတော့နာဟိုရှိမှပြောလို့ပေါ့ပုံလေးပုံကလက်ခေါက်လက်ချောင်းလေးခေါင်းလေးပုံစံဒါမှမဟုတ်ကတော့နေတဲ့ပုံစံနဲ့လက်ပဲတဲ့ပုံစံအဲ့ဒါတွေအားလုံးကဒီလူရဲ့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့စကားလူခန္ဓာကိုယ်စကားပြောချင်းပြောမှာနော်ခန္ဓာကိုယ်ကပဲမူရ
လက်ခဏာကိုကြည့်ပြီးတော့တစ်ဖက်လက်ကိုစကားပြောတာပေါ့နော်ဥပမာလက်ဦးချီပြီးတော့ပြောတယ်ဆိုရင်ဆရာမထေရမယ်ရီရှောင်းရဲ့မျိုးသားဆိုရင်ကျွန်တော်တို့နဲ့တွေ့ပြီဆိုရင်ဆရာတော်ကြီးနဲ့တွေ့ပြီဆိုတော့လက်ဦးချီပြီးတော့ခါလေးကုန်းပြီးတော့ဆရာတော်ကြီးနှုတ်ဆက်တယ်ကျွန်တော်တိတ်ထားမိတယ်လက်ဦးနဲ့ချီသေးတယ်ခါလေးနဲ့ကုန်းသေးတယ်ဆိုတော့သူရဲ့ body language ကခါနဲ့ကုန်းတယ်လက်နဲ့ဖက်လက်ဦးချီတယ်ဆိုတော့ဒါတွေကသူရဲ့ body language ကဟိုဖက်လူကိုကြိုတည်တယ်ဆိုတာပြတာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကြတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆရာတော်နဲ့တွေ့ရင်ကိုရိုနီကောင်းလားကိုရိုပဲသွားမလို့လေဘာလဲဦးလည်းမချီဘူးဘာမှလည်းခန္ဓာကိုယ်လည်းမကွေ့မကောက်ဘူးเนาะဆိုတော့သူ့ရဲ့ယူတည်မှုကကျွန်တော်တို့တွေ့ဆိုရင်အရန်ဆန်းပြတယ်ဆရာတော်တွေ့လည်းဆန်းပြမယ်ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့တွေ့နေကြဆရာတော်တွေကတော့ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးမထုတ်ဆက်ဘူးလေကိုရိုနီကောင်းလားပဲသွားမလို့လေအဲ့လိုပဲဆရာမထေရမယ်ရီဆန်းပြတာဆိုလို့မဟုတ်လဲဦးနှစ်ဖက်ချီတယ်နည်းဦးမျိုးတယ်ဆရာတော်ဖြတ်နေကောင်းလားဆိုတော့သူ့ body language ကမတူဘူးเนาะSo that's like, suppose I'm going to teach you, then I sit like this, or I sit like that, then, or I do like this, or I do like this, or I'm scratching, or I'm so tired, or I cannot concentrate anymore. I look down, or I'm looking at outside, who's around. That means I'm not interested. This does indicate the attitude of a person. That's why we have to be very careful. If you remember, suppose someone is speaking in a very long, people look at the watch, they're tired, they keep on them shaking their body because they want to go to restroom, or they are feeling thirsty, or there is no proper breathing, too many people in a small house, so they keep on making their body movements. That means they indicate something. Now the Kuaro body language got the bomb to a piano, squad, she had me from your name. Not only to go at the bomb to so never to GDG, 4G, Jansa GP, Damoy, or Rescapio. That's when to the bomb to the Purelu or Malay Sabu Piara. To go as she be so you know. ခန္ဓာကိုယ်လှုပ်လာပြီးတေးပေါက်ချင်တာနဲ့ညောင်းနေတာနဲ့ရှည်တယ်ဆိုတာပြတာနဲ့မျိုးမျိုးပေါ့ကျွန်တော်တို့ဆိုရင်ဒီခါကျရင်ပြောတဲ့လူအတန်းပြလိုက်မယ်လို့တော့အတန်းပြလိုက်မယ်လို့တော့ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ဆိုရင်ပြောတဲ့လူရှည်ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်နာယူသူမီယောနာယူပြပြီးတော့နာယူလည်းညှို့ထုတ်ပြတာဒီမှာအတန်းတော့မပြဘူးတော့မင်းပြောအကြတယ်ဒီမှာနာယူအဲ့လိုပြတာတချို့အဲ့ဒါအဲ့လိုပြောရင်ပို့ပြီးတော့ရှည်အောင်ပြောတဲ့လူရှိတယ်ကျွန်တော်ကြုံဘူးတယ်အဲ့ဒါကျွန်တော်ထွက်သွားလိုက်တယ် Okay. Next one is proxemics. Proxemics means how close you are to the other person. So there is a two-way to look. One is a personal space. There is public space. Personal space like you're in a private, in a house, informal, family members, that they know each other well. So it is personal space. Whereas the other one is a public space. You're outside of the house, in an office, or you are in a meeting. So you have to be careful to what extent you should be close to a person or not to be close to a person. Just like husband and wife, or two lovers, or two siblings, two friends, the way they see, the way they hold their hands, you can do in a personal space, private space. But if you're in a public space, you have to be careful. If you remember, okay, go ahead. Proxemics ဆိုတာကတော့ဒီတယောက်နဲ့တယောက်နီးကပ်မှုပေါ့နော်နီးကပ်မှုဆိုတာကခင်တဲ့လူနဲ့ကြတော့ဟိုမှာလေမရဆိုတွေးထိုင်တယ်ကတ်ထိုင်တယ်တာသမီးနဲ့မိဘဆိုကတ်ထိုင်တယ်တကယ်ချင်းဆိုလည်းပဲခါကျတွေးထိုင်တယ်ကတ်ထိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်နဲ့တိတ်မခင်တဲ့လူတွေကြတော့ခက်ဝေးထိုင်တယ်ပေါ့ဆိုအဲ့ဒါရတယ်ပဲဘာလို့ရင်းနေတယ်ဆိုတာပြတာကတ်ထိုင်နေတယ်နီးကတ်ထိုင်စကားပြောတယ်ဆိုရင်ခင်မင်းနေမှုကြည့်ဥပမာကျွန်တော်နိုင်ငံတော်ဆိုရဦးသိန်းစင်လက်ထဲတုန်းကပဲကြီးဒီတော့ဆန်းစုကြည်လက်ထဲမှာပြီးသူတို့ဆိုရ
Unjidi, Laura Seaway, Uma Kalon Seaway, Master, Teresa Ma, General Dueno. The other day I got on Tina, Sebiro quality. Oh, Kamachi Dam, they are the weave, Sebiro Quamatanja. So I have Jichian been through the Jinny Home Ships up here. I bet no Nangama, Nangarotamari, Unji Seaway, Gide. The other day out, Tina, the big Quabamla. I love it. She did because I go chin and be lost. Where was Scabio Jar? Era Kimijin Himupia. Ero, go see where Dore Kama. The seaway time on tiny time on Kinjin or Gibiro. The seaway Kimijin here to report me seaway la. Dame, Sierra the bear, sensing the got time as well. That Dow Jishan dinner, a jamo. Oma General saying that. Karina Rubaru General Coin, General, Ninika Gaveta Bive Quara, China. Dame, at the do at the China and Arizona, Kawima China. So that bar is a Poku in him, or Poku in him. They only the teacher who, they only the young Jim, Dari Bono, that I along with Prosemix to Okay. So sometimes proxemics are conditioned by social norms or cultural expectations or situational factors, even our own personality traits that we have, or how close you are to a person. Like, suppose I'm a friend with a woman or a man. In the beginning, I have to be careful because I don't know him or her well. But after like few months or after 1 or 2 years, we know each other, so I can talk the way I like. So level of familiarity, how long you have known a person, how long you have been able to relate the other person. So all those are matters. Social norms, cultural expectations, situational factors, our own personal qualities, and level of familiarity. Ero the Prosemix, they only the Kimijin him who, they only the Jin Hijon who, they only the Yonji Seicha who, they only the Velocity for the bomb TV. Below needle, below with it, 3 time on tiny Scabura, no? So Kuma Minedu, they are Bloma, Kayamatane, Tayama, Taimaremo, they Lamatini Jado, Kunabio, Kaya Tine time to Sane Same, Aramibo, Ero, Eboma, Ludio, Name Combo, Leve, Ninika Tana Pinane, Ludio, Name Combo, Divelura, Kawu Shang. Kawian is Scabio Pinane, the Kajay Yongji Muza, Guye, Long Chong Yi, Oma General, these Gardinas to me, to me, Sapi, to me, Matoaway. The general pain in Lare. So the Abba to do lying to Bama and Remshivu, Uma, to Negore Pure Apim Pop Jabu, so wet the day, so Daribono, the general Lovere, to me tolerance for being tolerant. No, to a grave over. I above for you, Natora, she, the show in Jaro, Toro Dobare, Davetadine, Ujiji, the Thailand music, there also Mimpure, to the mean general king, Davet through in him king. The general through paid or Edene, throwing my Edene, people Dora, no? So when Chima, Sabueva, Limodi alone, I said, don't say, didn't have Limodi chinchi there. Sao Kahat Boba. So generally, your general Saska, do a mutual, a Limodi chin, won't like you like that. I should like you, but long one shido. So that you want, so that, yeah. Prosemix girl, Kimijin who, Mashiru, to a level, Limodia, to the Rama Mo, you know, so that, yeah, Shibare, you know. Okay, continue. Number 6 is eye gaze. Actually talked about some time earlier how we look, our looking, our staring, the way we blink our eyes, how fast we blink. If you remember, sometimes when you are talking to a friend with another friend, 3 people, suppose you are going to speak to the third person, you're not supposed to reveal
confidential or something unwanted information, then you blink and indicate it to the second person. Don't speak, not now. So you blink, that means the other person will understand, oh, I should not speak now. So that's also communicating. Also, how you stare at, suppose you're looking at the person too long, the person said, oh, what happened? Why are you staring at me so long? That's how looking, staring, or blinking, or communicating through our eyes can be part of our expressions of ideas or messages or indication. Number 6ကတော့မျိုးလုံးနဲ့စကားပြောချင်းမျိုးလုံးနဲ့စကားပြောချင်းဆိုတဲ့နေရာမှာလည်းပဲသူ့ကိုကြည့်တာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်သူ့ကိုစိုက်ကြည့်တာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်တချို့ဟာတွေကြတော့မျိုးလုံးဖိနေမျိုးလုံးမိတ်ပြတာပေါ့နော်မျိုးလုံးမြက်ပြတယ်မပြောနေအောင်မပြောနေအောင်အဲ့ဒါမှချက်ပြတဲ့ဟာပုံစံနဲ့အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့မျိုးလုံးမိတ်လည်းဖိနေမျိုးလုံးကစားပြတာ blinking လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တခါလေကျရင်ဟိုကျဲတဲ့အရာကိုကိုကတွေ့တယ်ဒါမှမဟုတ်ကိုကျဲလူနဲ့ကိုကစုံတဲ့အခါတော့ဘယ်မှာဒီကိုရဲ့မျက်လုံးမိတ်ပြဒါမှမဟုတ်မျက်လုံးကစားပြတာမျိုးကပူပြီးတော့များနိုင်တယ်လို့များလာတယ်ဗောနော်ပြောတယ်ဗောနော်ဆိုတော့အဲ့ခါကျမျက်လုံးတွေကယူလိုက်ပြဲလိုက်ဖိတ်လိုက်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တာဗောနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါလည်းပဲမျက်လုံးနဲ့သူများကိုဆက်သွယ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Okay, that's why we also communicate through, I guess, our emotions, our interest, our attraction. There was one case I remember some years ago. There was a boy who fell in love with a girl just looking at her for some time. So they are not communicating actually face to face, like because they are neighbors. So they look at each other and gradually they develop their affection. So that's what happens sometimes. We still express our emotions, or your anger, or we are interested, we are attraction, everything through eye gaze, the way we look and how long we look at and where we look at, the location, even different parts of the body, or we're looking at the feet or the body part, or we're looking at the face of the person, or hands or dress, or the person that is carrying like a bag, or the type of watch you're wearing. So it depends. အဲ့ဒီမျက်လုံးနဲ့ဆက်သွယ်ခြင်းမှာလည်းပဲဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ခံစားချက်ပုံတည်ပြီးတော့꿰နိုင်တဲ့အခါကျရင်ကြာလို့မုံတီးတဲ့ပုံစံဆိုရင်ကိုယ့်မျက်လုံးကတစ်မျိုးပေါ့နော်နောက်တစ်ခါကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဝင်စားမှုပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့မျက်လုံးကတစ်မျိုးပြတယ်တစ်ခါကျရင်ဆွဲဆောင်မှုပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့မျက်လုံးအနေထားလည်းပြောင်းသွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အမျိုးမျိုးရှိတော့နောက်တစ်ခါတစ်ဖက်လူနဲ့ပုံမှန်မျက်လုံးနဲ့ဆက်သွယ်ခြင်းဆိုတဲ့ဟာလည်းတစ်ခါကျရင်တစ်ဖက်လူကပြောနေတဲ့ဟာကမှန်တယ်အမှန်တိုင်းပြောနေတယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့မျက်လုံးကြည့်နေတဲ့ပုံစံတစ်မျိုးဒါပေမဲ့ဟိုဖက်လူပြောနေတဲ့ဟာကကိုယ်ညာနေလို့ကိုထင်တော့ကိုယ့်ရဲ့မျက်လုံးပြတာကတစ်မျိုးအဲ့လိုမျိုးရှိတယ်အဲ့တော့ကိုပြောနေတဲ့လူကငေါ့ညာနေလို့ကိုထင်တယ်ဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့မျက်လုံးကအဲ့လိုမျိုးမျက်လုံးကိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးကြည့်ရအောင်နော်ဒါမှမဟုတ်ပြောနေတဲ့လူကမှန်တယ်ဆိုရင်တော့ကိုကစိတ်ဝင်စားနာထောင်တာမျိုးဖြစ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးရှိပါတယ်တဲ့ Okay, number 7 is haptics. What does it? It means simple means touching, just like the mother and child, especially young child wants to be held, to be carried. You have to hold in the hand. You carry on the body of the adult. So those also part of
part of our communication, especially showing affection, familiarity, or sympathy. Like someone died, you visit a person to express your sympathy or your empathy, or you hold them and you even embrace them, depending on the occasion. Or a child, a friend was successful in job or in exam, you embrace. Or someone lost or defeated in games. Just like the recent World Cup in Qatar. So some teams won, some teams lost. So those are emotions. So emotions can be through touch. 那么可能ကတော့ haptics ဆိုတာတော့ထိတွေ့ကန်တွေ့ချင်းအပြင်ဆက်တွေ့ချင်းပေါ့နော်ထိတွေ့ကန်တွေ့ချင်းဆိုတာတော့ကျွန်တော်သမီးမျိုးသမီးခီးသွားတာတခါခီးသွားရတဲ့ကျွန်တော်သမီးငယ်နဲ့နည်းနည်းဒီဆရာမောစာဟာတာလို့ရင်းသမီးငယ်ကစိတ်ဆိုးနေငိုတာပေါ့နော်အာရပါငိုပြီးတော့စိုက်တင်ငိုတယ်အဲ့ချိန်မှာသူအရဆက်ငိုတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကသူ့ကိုဖဲ့ပြီးတော့ချော့တာမျိုးသွားလို့ချင်းထင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကလည်းအဲ့လိုဖဲ့ပြီးတော့ချော့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်သမီးကမကြိုက်ဘူးပုံမှာဆိုတော့သူမကြိုက်ရတာကိုသိရတော့ကျွန်တော်ဒီတိုင်းပဲတလုံးငိုတာကွာတိတ်ဆန်းမှာကွာဘာငယ်ပြောတော့သူကဖက်စေချင်တာဟိုဖက်ပြီးတော့သူချော့စေချင်တာကျွန်တော်ကထားမပေါ့ဘူးတော့မှပေါ့တာဘောနော်အဲ့ဖက်ပြီးတော့သူချော့မှသူရဲ့ဒီရှိုက်ငိုနေတဲ့ဟာကဖြစ်ဖြစ်ကျသွားတာဘောနော်ဆိုတော့ပြောချင်တာဒီတစ်ခါကြိုင်ဝမ်းနေတဲ့လူကိုခန္ဓာကိုယ်လေးကိုလက်ရည်တင်ပြီးတော့ပူပြလာမျိုးတစ်ခါကြိုင်အာရပါခင်မီနဲ့လူအဝေးတွေ့တာကြတော့တွေ့တဲ့အခါမှာအာရပြီးဖက်တာမျိုးနော်တစ်ခါကြိုင်ဥမာဒီပါရီအမေရိဆိုဟိုတိတာဘောနော်သူတို့ကလေးငယ်အိပ်ဖို့ဆိုရင်လူတိုင်နဲ့ကလေးငယ်ရဲ့ကောင်းလေးတွေနော်ကြောလေးတွေပို့ကလေးတိတ်သွားတာမျိုးတို့ဒါတွေကပါလဲဆိုတော့ဒီ nutrient မှုချစ်ခင်မှုခင်မီမှုယူရမှုတနာမှုအဲ့ဒါတွေပြတာဖြစ်တယ်တဲ့အဲကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီတခြားလူတွေဆက်တွေ့တဲ့နေရာမှာစကားမဟုတ်ဘဲနဲ့အမူအရာနဲ့ဆက်တွေ့တဲ့နေဒီထိတွေ့မှုဟာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ nutrient မှုပေးခြင်းတနာကျင်နာမှုပေးခြင်းနားလည်မှုပေးခြင်းခင်မီခြင်းမှုပေးခြင်းဆိုတာမျိုးတွေပြတာဖြစ်တယ်ဗောနော်ဥပမာကျွန်တော်နောက်နိုင်ငံမှာဆိုရင်တွေ့တာနဲ့တကယ်တော့နောက်နိုင်ငံမှာတော့တွေ့တာနဲ့တိပါလေပါလေပုတ်ပြီးတော့ဖြစ်ကြတာဗောနော်ကျွန်တော်တို့တခါမှားပြီးတော့ပါမပူပဲနဲ့တွန်းနှမ်းမိတာဗောနော်မရုရှားမှာလည်းဒေါသထွက်သွားတာကျွန်တော်ကလည်းအဲ့လိုထုတ်ဆက်တဲ့ချိန်ကကျွန်တော်ပထမဆုံးနောက်နိုင်ငံရောက်တဲ့ချိန်မှာနည်းနည်းပြဿနာတက်ခါနေကျွန်တော်နည်းနည်းမှားသွားတာရှိတယ်ဆို haptics ဗောနော် chip လို့ပဲသွားနှမ်းလိုက်တာပေါ့ သူကဒီလိုခန်းလေးပူတာပါပဲဟိုကြာကြီးတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့တကယ်တော့သူတို့လောက်တာကပါနဲ့ပါပူတာအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်က means about status of people that how I look like and or even sex differences among people in a way we do on our care our touch our, like someone is sick you need to be careful caring for and helping or unable to walk or so those are part of haptics so those are especially with opposite gender men and women or adults and children how you are to touch or not to touch so it depends on the culture the age the gender so those also matters like when a girl is young like a child the father can carry on but once the girl is already an adult you can't carry her you cannot touch her the way you did when she was young so that also matters so because the age difference the context because of education because of status also matters in you should touch or should not touch နောက်တစ်ခုကတော့ဒီ yes please အာနာရှိတဲ့ဓမ္မရာထုကိုကြည့်ရတဲ့အခါကျရင်ကိုထင်ငယ်တဲ့ကိုရရာထုနေတဲ့သူမတော်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့မျိုးဖြစ်တဲ့မျိုးတွေရှိတဲ့တာပေါ့နော်
ဒါပေမဲ့တစ်ဖက်မှာလည်းပဲအဲ့ကောင်းမှုပဲတစ်ဖက်မှာလည်းပဲသူတို့ရဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရေးပိုင်းဆိုင်ရာဝင်ရှုပ်တာမျိုးလည်းဖြစ်တတ်နိုင်တာပေါ့အဲ့ဒါလည်းသိထားဖို့လိုတယ်တဲ့နောက်တစ်ခါခုနကျွန်တော်ရုရှားမှာဟိုတွန်းနှုတ်ဆက်တာနဲ့မှားသွားလူမျိုးပေါ့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုရင်လည်းပဲသူတပင်းယောက်ျားလေးတယောက်နဲ့မိန်းကလေးတယောက်ဒီလီမတူတဲ့အချင်းချင်းမှာအဲ့လိုမျိုးထိတွေ့တာမျိုးဆိုရင်လည်းပဲတတိထားမှာပေါ့နော်မလိုအပ်ပဲနဲ့အရေးပဲတမျိုးကောက်ယူပြီးတော့သူ့ကိုခုခေတ်ရတော့ပို့ဆိုတာပေါ့သူတို့ကိုဒီပိုင်းဆိုင်ရာဆော်ကားပါတယ်လို့သူတို့ကခွင့်ရယူပါတယ်တော့အဲ့ဒါမျိုးလည်းပဲဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့အဲ့တော့ယောက်ျားလေးယောက်ျားချင်းထိတွေ့တာကတမျိုးယောက်ျားနဲ့မိန်းမထိတွေ့တာကတမျိုးလေးပဲဖြစ်သွားတတ်တယ်တဲ့ Okay. So number 8 is appearance. As I said earlier, remember our clothing, the design of the cloth, the color of the cloth, our hairstyle, and other appearance factors do matter in non-verbal communication. Number 6ကတော့ပြင်ပအတွင်အပြင်ပေါ့နော်ပြင်ပအတွင်ပြီဆိုတာကကိုယ့်ရဲ့ဝတ်စားစင်မှုကိုယ့်ရဲ့ spin ကြီးဒါမှမဟုတ်သူများကကိုယ်မြင်နိုင်တဲ့အမူအရာအဲ့ဒါကို appearance လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့သူများနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့ချိန်မှာခုနပြောလို့စကားနဲ့ပြောဆိုပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဝတ်စားကြည့်ပြီးတော့ဒီလိုလူကြီးလားလူကောင်းလားဒါမှမဟုတ်လူကဘေးပွဲသွားမလို့လေဒီလူကပွဲလာတယ်ဆိုရင်သူဝတ်စားကြည့်ပြီးတော့ဒီတော့လေးဆဆလာတယ်ချက်ဒီကုန်ကျတဲ့ရှိတဲ့လူကြီးမိဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေကိုကိုယ်မြင်တဲ့လူတွေကတုံးတတ်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲနဲ့ကိုကဖေးရမင်းလားဆုံးပွဲတူလာတရုံးစားပုံနဲ့လာတယ်ဆိုတော့အတိတ်ပဲတပြဖြစ်သွားတာအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ဝတ်စားကိုယ့်ရဲ့ spin ကြီးကိုယ့်ရဲ့ဒီသူများမြင်နေတဲ့အသွင်ပြင်နေအင်တိုင်းအရေးကြီးပါတယ်တဲ့ 주사 그게 사제라 심비라 Para beber água. Can catch your attention for a long time. So appearance, how I look like in the past, or how I appear surprisingly. Like a friend of mine, next month is the birthday of the son. So the mother is coming from Australia, and for last 6 years, the mother has not come. The grandmother knows about it, but the son doesn't know yet. They don't just want to surprise. Yes, please. The Pimba ပေါ့နော်ပြင်ပတင်ပင်ရဆိုရင်ဒီအယုံဆုံးကိုဝတ်တဲ့ဝတ်စားရဲ့အယုံဆုံးတွေပေါ်မူတည်ပြီးတော့လည်းပဲဒီစကားအများကြီးပြောတယ်ပေါ့နော်တခါကြရင်ပြရောင်ဆိုရင်ဗာတိပေတယ်ဥပမာဆိုကြပါစို့ဒီအတူပါရကျွန်တော်ဗာတိတော့ရဆိုရင်အနောက်နိုင်ငံမှာဆိုတော့အနေရောင်ဝတ်တာပေါ့နော်အဲဝနေချင်းပေါ့ဝနေချင်းပြတယ်အနီဝတ်တယ်ဆိုရင်ဗာတိပေပြဝတ်တယ်ဆိုဗာတိပေဝါဆိုပါဒီပဲအဲ့လိုမျိုးလည်းပဲဒီအယောင်ဆုံးကိုဝတ်တဲ့ရောင်ဆုံးဝတ်စားရဲ့အယောင်တွေပုံတည်ပြီးတော့လည်းပဲအတိတ်ပဲတချို့ကောက်ချက်ချရပါတယ်တဲ့ Okay. So again, what matters is that
appearance is effective still, especially when you go for formal meetings or conferences or important occasion like wedding or all that how you appear, that's a different occasion, different appearance. So those are still important. That's why you have to decide yourself how I should appear in this occasion, who are the audience, what should be my hairstyle, what kind of clothes I should wear, the color, the design, all. You can see this in the cinema, in the film or a drama. And different appearance, different style, different dress, different everything, how they appear. Erodi Kararia Kurajana Pyodo Bavet. One name who Pierre has the mule. One that Mopiere has the mule, and very one Mishibare, or no? Okay, the next one is the cultural factor. If you have noticed different ethnic communities in your country, how they appear, the dress. Now, one ethnic community is different than the other ethnic community, even the color of the skin. So sometimes you can make out from where a person is with the accent, how look like. Most Southeast countries are short in stature; they're not very tall. But in some countries, people are taller, so you can make out. So that's also matters, and that also indicate their health, their wealth, their social status. Now the Kuba the choa in Jim who ya were in Jim who ya leve, sit in Jim who ya suraga. The choosing Jim who you got. I was a young boy, Mudiviro. They be caught at Mr. Bare. I don't the culture never, no, Jim who are the shit and are the Jim who are a muri in Jim Mudiviro. Through a jama, through a sissing outside Chama Juda, Jama, Mu Chanda, Mu Lunehu Sinda, Eladio, Leve, the Osaye, a young song, Kukanagoye, Pima, Pondra, Duani Bureau, Sagapio, do Leve, the Kanjabare. Okay, the last one, artifacts. This is something to do with objects or images a person or culture can have. So you go back to your country's ethnic communities. You have visited their houses, their dress, the some objects they have. Some of the objects are cultural specific. Like one ethnic community has like a wooden artifact or made of plastic or made of something. So that indicates their own distinct character of the community. Or some artifacts are available in one country, those are not available in another country. So those are still do matter, especially indicate their life or their joys, their sorrows, and all. So artifacts are also part of communication. That's why handicrafts are sometimes expensive. Something is made with hand or with the people. Number go artifacts, yeah, what? Lemu Penyari, Lemu Penyari, Leve, Lemu Korea, Leve, so the near my dama, Yiki, near Power, in the morning, so Lemu Penyari, Goye, Kuboa, Poppy, Pong the Pinane,
တချို့လည်းမပင်ရတယ်ကိုယ်ရေးရင်မှုကိုယ်တတိရှိမှုကိုပြောတာမျိုးတွေရှိနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီသူတွေကျွန်တော်ဘကတော့ဘာလို့ရောက်ရင်လက်မှုပင်ရလက်မှုပစ္စည်းတွေအများကြီးရှိကြပါတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေကလည်းပဲအတိပ္ပယ်မျိုးနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဆက်သွယ်နေကြပါတယ်တဲ့ Okay, to recap, those 9 types of non-verbal communication are these again. So facial expressions, gestures, paralinguistics, body language, proxemics or personal space, eye gaze, haptics, appearance, and artifacts.